Nasaba iya turane musti iparessa dua pa, iparessa nappaki weddikki massorong. Apa yang pertama, tatangnga-tangnga lakketta ku ele-kelei, ita teme. Ye ku malampe-lampe mopi teppana temena, aja musuro mabbene. Aja lalo. Ye ku mabela mopi teppana lebbi 1 meter, aja lalo capa-capa. Kecuali ku temeni kuni ba yolona uttuna teppa. Kemudian suro baru kala baba, Pak, na, bene no. Pak, namu musoro tu, ai musoro oto mogok tomi tu. Pokokna pura si musoro makku situ. Nah, satu. Yang kedua, tatangngai ku mammeccui. Ye ku mammeccu na mabela-bela mopa meccunna aja mucapa-capa. Pak, maloppo mopa tu pattujunna. Iya. Tapi ku mammeccu da kuni bahasa danna teppa. Kuni mammeccu kuni teppa he. Weh, ku teppa he. So, akhirnya bawa no. Tana bede Korea. Iko meni bawa iya tambai ke duimu makela tu muloko munu ka mana. Pammange namu musoro, musoro kala puttomi tu. Pura si musoro lepas si pura si mulo. Ma. Iya. Jadi, pakessingi ro paressana iyaro nappaki macapa, itu tujunna iyaro. Jadi, Bapak di? Nah, coba. Ini ya benar. Jadi, makkeda Puang Allah Taala, paressa aleta. Ya ku mega memang na iyaro sorona iyaro watakkaleta. Tapakessingi ni. De na weddikki makkeda, depa. Depa, aja makkeda depa. Apalagi umur yang kita miliki hari ini, makkeda tu Nabitta, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umuru'na iya ummakku, iyaro megae, kata Nabi. Iyaro masero megae, siaga naseng Nabitta? Baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Jadi ku maddiddi memang ni kuro, apalagi engka ni ku tengngana. Ti malupu-lupu seddi pa anutta, pattujutta. Makkeda de topa. Jadi makkeda de topa, Pak. Nala ni ti jori e. Nala ni jori. Maka Nabitta megangi kutu. Di atas itu kata Nabi, yase'na 70 e. Makkeda Nabitta engka motu, tapi makurang. Termasuk alena almarhumah. De na mega pappada-padanna. Nah, de na mega pappada-padanna. Kenapa? Umur 70 tahun ke atas itu. Tapi yang di bawahnya 60, de to naweddikki makkeda, depa. Nampi 25, de to nawedding. Magai hari ini, Bapak Ibu sekalian, biasa ka makkeda iya, iyaro malaika mau makkukku sabanna ita massembarang. Kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena di malam yang ketiga acara takziahna almarhumah Hajjah Kumbun di Tamajang, pada engka siki napasipulu Puang Allah Ta'ala siuju rufa, siwollong-pollong nato siraga-raga ri bola atudangenna alena tomatoa malebbikeng almarhumah Hajjah di Tamajang. Tentunya mudah-mudahan kehadiran kita semua mancaji paddoangengngi ri sesena almarhumah. Tennapodo insyaallah almarhumah mendapatkan tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna amala madecenna natarima malempu Puang Allah Ta'ala nennia riaddampengengngi sininna dosa-dosana, insyaallah. Salawa nennia pappasalama rikiringengngi lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan engkaki lolongengngi matti syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya, kami atas nama keluarga besar mengucapkan banyak-banyak terima kasih, mulai daripada malam pertama sampai pada malam hari ini. Narekko misalnya engka pelayanan daripada keluarga yang tidak memuaskan, kami atas nama keluarga besar memohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh tomatoakki nennia silessureng malebbiki yang telah meluangkan waktunya untuk bersama-sama menghibur kepada keluarga yang ditinggalkan. Mudah-mudahan mancajiwi koritu pahala jariah ri sisi alebbiretta maneng, lebbi-lebbi pallao ri alena almarhumah. Mudah-mudahan saba nassabari napaturungi Puang Allah Ta'ala pammasena nennia barakka'na, khususnya di kampung yang kita cintai ini. Alhamdulillah, di malam yang ketiga ini telah hadir bersama-sama kita guru kita semua, alena Al-Mukarram Ustaz Hermanto, S.SY. Ya. Beliau merupakan Ketua Lembaga Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone. Saya ulangi, beliau merupakan Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone. Beliau biasa dipanggil dengan Ustaz Sota. Bukan sok tahu. Iya. Tetapi Sota itu artinya Ustaz Songkok Tanre. De' memang tona gaga cau tanre se-Kabupaten Bone. Alhamdulillah. Tapi temmatanre bawang tu. Insya Allah, mudah-mudahan agaro matu napalettukengngi bisa nahibur ki semua. Iya, juga menjadi bekal buat kita. Mudah-mudahan agaro matu napalettukengngi, insya Allah bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari kita. Jadi insya Allah, marilah kita bersama-sama mendengarkan tausiah yang insya Allah akan dibawakan oleh gurutta Ustaz Hermanto Arase, M.Pd.I. Al-an fal yatafaddal masykuran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di madodok-dodok seddi bala. Ya, kurasa messo ladde iya. Ya, dua tu tau de nulle mette. To maluhu, na to siseng malau messo. Wah, nulle kapang siseng messo ki tu kapang. Taroni fale uluangi cice, insyaallah. Yang menjawab salam saya, kita doakan semua, moga-moga dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. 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 Yang menjawab salam saya, kita doakan semua, moga-moga dipanjangkan dan dimudahkan segala urusannya oleh Allah. Amin. Amin. Segera dibayarkan utang-utangnya. Amin. Amin. Ya, apa dapat amin? Yang tidak menjawab salam saya, insya Allah tetap kita doakan semua. Moga-moga suaminya kawin lagi. Ai. Iya, te memang ni, di te memang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajalin. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappamalebbikeng maneng, toana malebbikkeng, kilebbiri nennia kitanreang alebbirenna, pappamalebbikeng iya engka missengengngi adecengenna kampotta. Alena iya engka pakkangengngi ade'e pole ri Desa Abumpungeng, alena Petta Desa yang alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita bersama dengan aparat desa yang lain. Pappamalebbikeng, toana malebbikkeng, kilebbiri nennia kitanreang alebbirenna, ale malebbinna iya engka pakkangengngi adecengenna, iya missengengngi adecengenna agamae. Alena Petta Imam, baik imam besar maupun imam kecil yang sempat hadir pada kesempatan ini. Guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu nama, pangkat, dan jabatannya, akan tetapi tidak mengurangi rasa hormat kami kepada guru-guru kami semua. Keluarga besar, terkhusus naseppika dua anre guru. Ya, jadi makkukue matanaka sedding mabbicara riolo tamanneng. Magai, pa makkeda tu to riolota engka tu dua marejji ripegau. Aga iyaro? Yang pertama, manre riolona matoatta na to botting paru. Wah, yanre matu cedde makkeda matoatta, "Awai, aga nulle pegau iye, manettuki na manulle nettempu itu, de'to nulle." Jadi serba salah. Yanre matu mega makkeda to matoatta, "Poh, poh, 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 manettuku bal." Iwe kencanna. Jadi serba salah, yanre mega makalalle to, yanre cedde makalalle to. Jadi serba salah. Yang kedua, mabbicara ya seddena gurutta. Nah, kayak gurutta dua. Ya. Magai, iyero melo ipauwe nisseng manenni. Nappi tanca, tanca makkedani, "Oh, iya sih." Kenapa? Nasaba, ya, alena pura maneng didiki, pagguruki, ya. Termasuk alena imam besar kita. Ya, wasengngi imam besar mi wasengngi. Imam Cinennung. Alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita semua. Ada Pak Ustaz Rafi, alhamdulillah. Kalau beliau ini banyak kesamaan dengan saya. Ya, sama-sama alumni pondok pesantren. Saya pertama dulu ketemu dengan beliau, selalu saya mengatakan, "Deng, aga tu, Deng? Metta maniro kerse wettu sibawa ka tudang." Akkeda, "Engka to tu naseng kakaku, naseng massikola ku Sengkang, Ka niga?" Naseng, "Hamsa." "Ka Hamsa niga na, Ka itu Witwian?" Naseng, "Eh, anrikku nye. Adi ellettikku." Oh, ternyata ti makkeda ka, Deng, ternyata namu kakana upanri to. Iya, aro. Jadi, tapi ku masalah paddissengeng, wai, ya si mopi. Apalagi ku masalah agerereng, ajana. Ya. Tapi ceddi bau kalangi. Nah, ukala tanre songko'na. Nah, itu naro bawa, insya Allah. Hadirin sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Itu kuncinya. Agi iya-iyanna fole akki Puang Allah Ta'ala, musti engka tu matti nasewa wettu. Engkaki nafalesu malaika'e mangoloki Puang Allah Ta'ala. Engka tu matti nasewa wettu engka malaika nautusu Puang Allah Ta'ala riasengnge malaika Israil. Yang biasa kita juga kenal namanya malaikat maut. Nagetteng tacciddi-ciddiki napattamaki ri lalenna calori'na kuburu'e napangoloki ri Puang Allah Ta'ala. Di dalam Al-Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alhakumut takazur hatta zurtumul maqabir," kata Allah. Sukumitu engkata lolang-lolang, engkana macawa, engka terri, engka sipakkerio, engka sipakarennu. Paddare'e loni maddare, paggalungnge loni maggalung, pattasi'e loni mattasi, gurue loni mappagguru, dosengnge loni kampuse. Pada akhirnya, engkana makkeda, "Siaga iko gaji pokokmu?" Makkeda, "Iya 4 juta nasau kalako. Iya 7 juta." "Siaga iko otomu?" Nasau siddi nasau kalako, "Iya telluni otoku." "Siaga biasa mulolongeng iye gabamu mupenre?" Nasau engka 7 tong nasau ukalako. "Iya engka 10 tong upenre biasa wettukku massangki, wettukku asenna panen." Semua berlomba-lomba. Yang satu si B, si A, si C, masing-masing berlomba-lomba. Tapi pada akhirnya apa kata Allah? "Hatta zurtumul maqabir." Tappa engka mana malaika gettekki, nafattamaki ri lalenna culuri'na kuburu. Bapak Ibu sekalian. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, tomatoakki, alani aggurung. Kita jadikan sebuah nasihat. Kafa bil mauti wa'iza, cukuplah kematian itu menjadi nasihat buat kita. Agguruki, akkitaki, aro alena tomatoakki almarhumah Ibu Hajja Kombong Deng Tamajang. Mungkin beberapa hari yang lalu engka moki mabbicara-bicara, sipakaro-sipakarennu, makan bersama, tapi mappamulai 2 hari yang lalu sampai malam ini, ini kasi gaga mangoloni ku Puang Allah Ta'ala. Ini menandakan makkeda iyatu amatengengnge tomatoakki bukanlah hoax. Tongeng tu. Tennia bicara-bicara salah iyatu yasengnge amatengeng. Tongeng. Ya. Makanya karena ini adalah sesuatu yang nyata, maka kita sebagai manusia harus mempersiapkan diri kita, tomatoakki. Pa makkedati Puang Allah Ta'ala denre aya engka upalettukekki. Aga iyaro narapi Puang Allah Ta'ala sebagai papparengngerang ri tujunna idi tutue. Likulli ummatin ajalin, kata Allah. Tungke-tungke iyaro umma'e, tungke-tungke iyaro rupa tauwe, ajalin, kata Allah. Engka maneng tu ajjalenna. Fa iza jaa ajaluhum. Rekko foleni iyaro ajjalengnge ri sewwa tau, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tau wedding toni to ipamunduru sikalice, tau wedding toni ipamaju. Jadi kematian itu selain nyata, tapi napattentu Puang Allah Ta'ala, pura nawarekka Puang Allah Ta'ala sigenne-gennekeng iyaro engka dalle nawarekki Puang Allah Ta'ala. Siaga dalleta ku lino, napattentu Puang Allah Ta'ala. Sudah napurani natakara Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ya. Dalle jokkata genne. Dalle anreta genne. Dalle enutta genne. Pa namu maga tu, kakoro to liwe taruna jokka. Manengka tau silalona engka kiboro, tappa kasi koro atu sinjai. Mallaleng apa miha? Manengka to mappakoro ga terruna lari-lari, jokka-jokka. Tapi engka to matu nasewettu tomatoakki. Jangankan 1 kilo, jangankan setengah kilometer, namunu yullena makka aja siladde toni. Iya, engka to matu nasewettu. Ada orang nasakka ku bali bolaku, kuro poli mani engka maneng kelessinna manre. Ya kuttama kote manre, manre coto ta 15 katupa. Maneng kato lessinna manre, ta 15 katupa. Wah, iya ku maggappo apalagi anu gratis. Makkeda coto gratis katupa. Ai, iya ku ta 10 sibato mappakoro rogi pabbalu mappakoro. Tapi engka to matu nasewettu tomatoakki, jangankan 15, 10 atau lima, namu sisenru mi siladde toni pattawai. Engka to matu nasewettu siruntuki. Namu maga bettuanna malessiki minung, tapi pada akhirnya namu sisenru dettona yulle palamei. Kenapa? Pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle ta iya maneng. Jadi kalau ini sudah cukup, genne jokkata, genne dalle anrita, genne dalle enutta, genne dalle akkitatta, dan sebagainya, dan sebagainya. Napagenne maneng Puang Allah Ta'ala, maka inilah yang biasa kita sebut innalillah wa inna ilaihi raji'un. Termasuk alena tomatoakki almarhumah pura ipaggennekenni Puang Allah Ta'ala dalle'na ki lino dalam umur berapa kira-kira, Ustaz? Lima. Ya, 75. 75 taung ipaggennekengngi dalle'na ki Puang Allah Ta'ala. Kita yang hadir di sini, depa nerissa makkeda di siaga to matti. Kenapa? Dega missengngi iyaro yasengnge kematian kapan terjadi. Tapi yakini makkeda kematian itu adalah sahabat terdekat kita. Yakini bahwa iyatu amatengengnge de nengka nallufaiki, idi'mi biasa mallufaiwi. De nengka natakkalufa iyatu amatengnge, idi'mi biasa takkalufa. Oleh karena itu, 24 jam musti mempersiapkan diri kita. Makanya di dalam salat itu Allah mengajarkan kepada kita, to mateppe'e, agguruko mate. Magai? Nasaba musti mola iyatu. Iyanatu to makkeda, Allahu Akbar. Ipagguru aleta mancaji to mate. Engkaki aja senna iya mapake. Maddoraka, ya? Ya. Ipagguru aleta, magai? Kelak kita akan menghadapi seperti ini, Bapak Ibu sekalian. Jadi mate memenni sebelum mate ki. Ipagguru aleta sebelum kita menghadapi itu namanya kematian. Karena kenapa kematian itu mau atau tidak mau, rela atau tidak rela, senang atau tidak senang, bahkan siap atau tidak siap, musti yolo maneng yoro mate, yolo maneng musti. Ya. Kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang bernyawa itu, tungke-tungke anu mannyawae, musti engka manekki molai yasengnge amatengeng. Tabe, Bu. Oh, Ibu. Ibu siapa? Ya? Hah? Ibu Bunga Tang. Mannyawa jawa mekki ko, Puang. Aja mata tau nih. Ya, aku biasa tu ya uteppu-teppu maku te malampe umuru tu. Bu Bunga Tang. Mannyawa jawa mokki. Alhamdulillah. Termasuk lena petta mannyawa jawa kita. Alhamdulillah. Termasuk di mana yang hadir di sini, taparessa garingetta. Ya ku engka mopa seddi massoso mappake berarti nalaki iyaro asenna suke makkeda musti matu mangolo manekki Puang Allah Ta'ala. Kullu nafsin zaikatul maut, semua yang bernyawa pasti akan menghadapi yang namanya kematian, Bapak Ibu sekalian. Nah, sekarang pertanyaannya, siapniga molai ero amatengengnge? Kira-kira, oh Ibu, oh Ibu, siapniga? Oh, depa. De, wedding kita takkalupa, de, wedding kita takkalupa, Puang. Pak, itu to, ada yang matengnge ka makkada itu na kena takkalupa to matengnge, jadi aja to takkalupa, Pak, manrasa gitu. Oh Ibu, mau masuk surga tidak? Mau masuk surga tidak? Lo ni kemana kue? Belum. Iya, iya. Jadi siapkan diri kita, Bapak Ibu sekalian. Dena weddikki. Makanya tuh di dalam Al-Quran, nakketora ammi Puang Allah Ta'ala nakeloki. Pa engka tu nakelo amatengeng. Tega iyaro nakelo amatengeng? Mattengngangi natongka botolona. Tappa engka mani malaika mau peccai. La abeni innalillah. Ina iyana toto nakelo amatengeng. Magai, de nasempa toba. Iyaro yaseng to nakelo amatengeng, Bapak Ibu sekalian. Tapi saya kira kalau ini ko itu Bumpungengnge, alhamdulillah. Ya, saya kira kita semua orang beragama di sini. To mateppe manekki. Bahkan iyaro engka manekki koritu, alhamdulillah, masijitta he. Makessing maneng masijitta, alhamdulillah. Aro, ya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Sininna takku mateppe'e. Taqullah. Pada tauku riya. Wal tanzur nafs. Pada paressai alemu, ajja tuli paressa bali bolamu, ajja tuli paressa bali kampommu. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya, kata Allah. Apa yang kau persiapkan menghadap Allah? Ketika nanti ada malaikat yang menjemputmu, kata Allah, engka malaikatku jemputku, maka Puang Allah Ta'ala, kira-kira siap noga? Makanya pada hari ini tomatoakki papparengngeranna Puang Allah Ta'ala, takaro-karo maneng gari aleta, taparessa-paressa maneng aleta. Ku lesuki matu bolata to maccammi-cammi. Dena marigagai tangnga-tangnga tapata makkeda, we, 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 we. Siagani iya kura ku lalenna watakkaleku, ye. Pak, semua apa yang kita miliki, musti tu engka matu cedde-cedde, ti kura-kurata cedde tu. Dan itu adalah surat cintanya malaikat maut kepada kita. Naleki tanra-tanra. Ya. Pakkitatta. Ita kade pakkitatta iye riolo. Iku ta sitengnga kilo issa kena. Weh, ihasna ya, Rado, ihasna. Bela pa manakka pakkita tu belana. Isanna makkukkue, timakku mani. Niga mbo iko? Iga puanakko? Kenapa? Maladde'ni kurai. Doccilitta, namu sibicimi bali bolae. Tappa makkeda siki pua-pua, magani iya mubicara kutu? Lessi pa pakkitanna. Tapi sisenna makkukkue, aga mupa? Wih, manakka je messu mana ye? Coba. Nonoki cedde engka aro isitta. Wettutta malolo-lolo manengka, ye ku manre sewo relle. Ekka tellu mana gatta cappu. Manengka terruna manre sewo relle. Wah, pappada metto pa bare siki. Tapi imakkukkue coba. Terkadang yero pura ilelle, ilelle ero relle sewo relle. Titangnga ba mapakue. Bettuanna yamba pole tega iya dadi dipanna panrasaki. Iya. Detto gona tal naloi isiku yamba iye. Aro. Coba to. Dena nulle pasi, Pak. Dena nulle. Di mua pokona irunu danna tapi dena to namalunra apa-apa biasa Bapak Ibu sekalian. Hai. Dulu yeko tutuda-tudaki teppakka asu lellu mallellu teppa ciceng mi lari. Degaga yaseng sanda-sanda luppa larinna e makkukkue. Yako tolo makkang dena, dena to makkatanding. Namo iyaro de tappa to jokkaki mappali-pali olo pakkita tacina. Makessing mi seddi pare anu de nappa jokka. Kenapa namapeddi? Kurang manenni iyaro. Apalagi di bapak-bapak e. Kusoroni iyaro ceddi. Nah, lama rupe. Iya, ajana. Tapi ku manu mopi ero bah. Insya Allah. Jadi iya tu ero turane ibu-ibu sekalian, de tu naweddiki mangga ette turane makkeda, "Oh, macucuni." Loki makkeda, "Ustaz, ko iya naseng bapakna lino ni ba Ustaz, namolo mabbene." Bah, aga toro no pute mane kembene. Hi, aja makkita pute kembe. Mage nasaba iya turane musti paressa dua pa, iparessa nappaki weddiki massorong. Apa yang pertama, tatangnga-tangnga lakketta kuele-kelei, ita teme. Yekku malampe-lampe mopi teppana temena. Aja musuro mabbene. Aja lalo. Yakko mabela mopi tappana lebbi 1 meter, aja lalo capa-capa. Kecuali kuttemani kuni ba yolona uttuna tappa. Kemudian suro baru kala baba, Pak, na, bene no. Pak, namu musoro tu, ai musoro oto mogo tomi tu. Pokokna pura si musoro makku situ. Nah, satu. Yang kedua, tatangngai ku mammeccui. Ye ku mammeccu na mabela-bela mopa meccunna aja mucapa-capa. Pak, maloppo mopa tu pattujunna. Iya. Tapi ku mammeccu da kuni bahasa danna tappa. Kuni mammeccu kuni tappa he. Weh, ku tappa he. So, akkeda bawano. Tana bede Korea. Iko mani bawa iya tambai ke duimu makkeda tu muloko munu ka mana. Pamage namu musoro, musoro kalaputtomi tu. Pura si musoro lepas si, pura si mulo. Ma. Iya. Jadi, pakessingi ro paressana iyaro nappaki macapa, itu tujunna iyaro. Jadi, Bapak di? Nah, coba. Ini ya, benar. Jadi, makkeda Puang Allah Taala, paressa aleta. Yakko mega memanna iyaro sorona iyaro watakkaleta, tapakessingini. De naweddikki makkeda, "Depa. Depa." Aja makkeda depa. Apalagi umur yang kita miliki hari ini, makkeda tu Nabitta, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umuru'na iya ummakku, iyaro megae, kata Nabi. Iyaro masero megae, siaga naseng Nabitta? Baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Jadi ku maddiddi memang ni kuro, apalagi engka ni ku tengngana. Ti malupu-lupu seddi pa anutta, pattujutta. Makkeda de topa. Jadi makkeda de topa, Pak. Nala di ti jori e. Nala ni jori. Maka Nabitta megangi kutu. Di atas itu kata Nabi, yase'na 70 e. Makkeda Nabitta engka motu, tapi makurang. Termasuk alena almarhumah, de namega pappada-padanna. Nah, de namega pappada-padanna. Kenapa? Umur 70 tahun ke atas itu. Tapi yang di bawahnya 60, de to naweddikki makkeda, "Depa. Nampi 25, de to nawedding." Magai hari ini, Bapak Ibu sekalian, biasa ka makkeda iya, iyaro malaika mau makkukku sabanna ita massembarang. Iya. Pak, magai egana rita laleng-laleng amatengeng. Coba, jalan kematian hari ini mana kaje? Sileppo-leppo, tabali otona. Iya riolo, ya. Jarang uwita sileppo motoro ku kampongku, Pak. De'ga motoro, Pak, sapeda. De'gaga. Iya bawa ku calaka, ku bosiki pole ke sepeda. Sepeda mi kasi malaleng tomi bawa re. Iya. Pak, aku ke, wah. Manengka. Biasa ro kampong ero, wettu ku beccu ro. Rata-rata memang itaro mita mate, pakkitakku riki parengngeraki makkeda, "Assalamacconi mate ni." Sabatte ritu makkoro. Makana tu biasa engka tradisita tu, iko tette-tette 10 dui, tette 1 tappa kasara gora tu. Kera, "Wah! Wah!" Tappa lariki makkeda, "Ala na coy! Taro malolo!" Tappa makkeda la tona yala tanana, aga iyelo nabberangnga. Siladde'ku balance massikola na iya lo nabberang. Kenapa seakan-akan makkeda to macomi bawang lo yabberang, tapi hari ini coba. Engka sileppo aga ro anak muda. Engka bis tabbale anak sikola. Wih, anak malolo mana. Jadi makkeda ka, ije kapang malaika mo massembarang meni kapang. Nulle ku umpamana, lo kalau nala ko raddo sinjai. Tapi lalo ke bumpung, tappaka kuro to magitar-gitar, na sebana yolo wala. Sebana yolo, Pak. Iya. Seakan-akan seperti itu, tapi dero napakkuro, tapi seakan-akan. Kenapa? Saya katakan, begitu banyaknya jalan menuju namanya kematian. Iya. Biasa makkeda engka naseng to mate, mammiccu bawa na tappa mate mana? Makkeda maneng kan ustaz sebab tentara mammiccu. Oh, manrasa memang ko. Pak tentara mammiccu. Oh, mereka anak-anak renno memang ko. Kato nasa kuroe. Mamiccu mi tappa mate mana, pabbalu bangku dah miccu. Jadi banyak kamu. Katona makkeda anu, Ustaz, kalalu ku kampongku nasa iya. Cicca mi sementara leu-leu manoto tappa buammani cicca e. Mana engka tappa mate mana? Engka, wah, matana mana tu nasaba lolo pattolo. Jadi, sembarang to je iya nabaca, Bapak. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, tapi itu bisa menjadi kenyataan, Bapak Ibu sekalian. Saya mau mengatakan bahwa egana tu laleng yasengnge amatingeng. Jadi hati-hati nih, Bu, di. Jadi makanya paressa-paressa ni aleta. Apa yang kita periksa, termasuk apa yang kita mau bawa menghadap Allah. Iya. Kenapa? Iye melo ijokke tomatoakki, depa ga misseng cappa. Sampai di mana jauhnya, depa ga misseng lettu mangkue. Iyero melo ijokkai, magai nalemmi ba gambarang Puang Allah Taala, maka, tapi depa ga misseng maga sebenarna koro. Ya. Akan tetapi nasaba loki jokka he mabela. Sebagai manusia, idi rupa tauwe, terutama idi to mateppe'e, sediakan bekal terbaik kita. Nasaba mabeloki melo jokka. Natuku loki tu jokka sompe, loki jokka mengadakan perjalanan, musti engka pa bekal. Bapak Ibu sekalian, ye ku jokka kale-kale ki bawang, au manrasa ki kutellengi. Iya. Manrasa ki. Makanya makkedani Nabitta, arenggarang manekko ummakku, ad-dunya mazra'atul akhirah. Iya linoe nasengngi Nabitta dare-dare'na tu akhirat. Aga sedare-dare, aja na wabbicarangki idi to abbumpungengnge, Pak. Sangi dare maneng mi nagalung, pe. Iya. Tapi apa maksudnya itu dare? Artinya kebun itu adalah tempat pencaharian. Onrong akkatuwongeng, assappa-sappareng. Namakkeda Nabitta, iye lino dare-dare'na ahera. Bettuanna, iye kuloko makessing ajokkangemmu ku ahera, makessing atongemmu ku ahera, ebbuko dare-dare ahera ko bahe. Karena inilah dunia adalah tempat yang paling baik, yang paling terakhir yang harus kita punya modal itu. Dena gala, dena ga onrong pappada ini. Tu massappa-sappa dena gaga. Paling ku kuburu'e nakirimaki baki tauwe, dena weddikki mebbu sendiri. Makanya saya selalu katakan, idi tomatoakki aja na engka iyaro berharap. Ya. Makkeda, "Ustaz, engka maiya anakku tellu. Engka maiya silessurekku, engka maiya wijakku lima. Weddikka matu nello doangi." Iya to maladde berharap. Magai jekka maniha makkeda tomatoatta maddennuang baka sebboki. Kenapa? Coba hari ini anak-anak kita. Narekko de memang dasar agamana, idi lagi ke dasar agamata, biasa kita kelupa. Apalagi yang tidak ada. Coba anak-anak hari ini. Tappatampuleng monro ku Juppandang Makassar. De nengka nacicemmo natelepongi tomatoanna. Depa namate tomatoanna. Iyapa matu natabuttu ajena mereng-ngerangi tomatoanna ku cappu duina. "Oma, kiringka dui." Baru dia ingat orang tuanya. Coba. Aro? Anak seperti ini kayak kita mau harap. Ai. Toki lagi de nengeraki. Majjama matu gaji pertamanya. Niga nataraktir? Oh, Ibu. Niga nataraktir? Nah, pagalamata tu. Nataraktir biasa bapak. Ya. Tomatoanna mana mau dia ingat? Ulang tahun sibawanna, wah, sibuk ladde. Siaga sibawanna ulang tahun alena mana murus sisenna. Dena nisseng. Sedangkan orang tua nisseng kada kapan orang tua aku lahir. Dena kan urus tomatoanna. Jadi kalau anak-anak seperti ini kita harapkan, ayo, kita lagi yang tahu agama. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ibu Bungenatang. Wekka siagaki jokka siare kuburu'na tomatoatta? Wekka siaga? Ba, ko lebaran coba. Terus? To mappahaki ro agama? To mappahang lai ku kame cicemmi. Apalagi de napahang, de naguru, de nallupai memeng ya. Ega kada sammettoni tadde. Ega to matoanna, sapada mettoni dega to matoanna. Aro. Bagaimana kita mau mengingat orang tua kita kalau menziarahi saja kuburnya kita tidak mau? Nah, iya tu assiara kuburu e, pangaja loppo iya tu. Pangaja loppo. Kutijokka ki tu kuburu e pasti akan, wai, mate tongeng tu pale tau. Satu. Yang kedua, mengingatkan, setidaknya kita doakan. Yo. Oleh karena itu, makkedani, aga adenna Puang Allah Ta'ala, paressani aleta aja iyaro, paressa sendiri aleta, makkeda magatoni ro kasi iya. Ya. Bagaimana bekal yang saya siapkan ini, cukup tidak? Kamoga. Makanya anak-anak kita itu kita arahkan kulo supaya de namega masalata, pattama bawani pesantren, selesai. Pak riolo tomatoakki sama si ingat. Iyatu tomatoatta riolo wengara ladde mopi ro kungka dua anakna. Kungka macca cedde engka madonggo aga napo. Iyatu naseng macca patta pada pani naseng negeri. Iyaro madonggo patta pada pesantren. Dulu. Tapi hari ini tomatoakki, orang tua kita sudah menyadari ternyata iyatu na pesantrengnge luar biasa. Iya. Apalagi engka tona secara penceramah. Pak, iyatu anak-anak fakkafala akorangnge tomatoakki luar biasa tu. Fakkafala anakta sehingga makkeda ri gurutta, nigi-nigi tomatoa lima anakna, fitu anakna, de managa ciddi na fakkafala akorang, to lebboko. Iko na to macilaka. Fitu anakmu, 10 anakmu, de managa mupakkafala ciddi mona. Oh, to lebbuko itu. Kenapa? Ternyata anak-anak penghafal Al-Quran itu engka yaro Puang Allah Ta'ala mengo makkeda penghafal Al-Quran itu adalah ahli keluargaku. Sehingga engka na riwayat makkeda matti ri semunri Puang Allah Ta'ala ero napakkafala'e, ibage-bagengengngi kartu ku Puang Allah Ta'ala. Ibaratnya kartu. Iyaro kartu ise'na engka koro makkeda anak ini bisa membebaskan, menyelamatkan 10 orang yang dicintainya yang sudah masuk dalam neraka. 10 tau. Pakkafala itu. Jadi 10 tau di nana, yang penting bukan orang kafir. Salah dia tona kafir. Tapi ku madosa mi natama neraka, mega mi dosanya, maka ini bisa menyelamatkan 10 tau. Jadi dia tu nakkeda ri gurutta, macilaka ko ku 10 anakmu, de managa ciddi mupattama pesantren mupakkafala. Di sini kan, di Cina ini. Kan maka Lerang. Pesantren Lerang. Wengkan Pak Ketua, Pak Ketua Yayasan Pesantren Lerang. Pak Ustaz Bapak Andi Tansi. Pattama ni koro, aga pi kira-kira? Hah? Ciliwi, makku metto tu. Pura cili aja to mangingi. Patisi. Ya, patisiwi. Pati beba koro. Ka biasa ya koro, Pak Purtoka moro pesantren membina hampir 2 tahun. Engka tongattona anakku, purai pedde, yolo pi lettu ri bolana depa emmana. Wah, aje, cilaloni pati lesu emmana. Kasi mattelepon ustaz, kasi tama je. Napatisi, tapi pada akhirnya nasaba keteguhan hatinya, de napada palesu, pada akhirnya anak ini sekarang sudah menjadi penghafal Al-Quran. Aja to mangingi. Kenapa? Sengaja iya tu pakkutu anakta tu nanae, makanya kungka anak betta tu aja mo melada manu. Iya tu pabetta iya tu anak-anak e karena diganggu sama setan. Nasaba iya ro setan nisseng makkeda matu anak e makancai. Bettuanna mattuju matu anak e, mati penghafal Al-Quran mati anak e. Makanya dia napada ganggu. Apa yang dia tunggu di setan itu? Natajekki iyaro makkeda-keda anakta, anak setan iya. Anak mage tennapodo mate ko tu mage, ha? Maka ini bisa. Kata biasa anu, makkeda anak aga iya, unrono macai ladani ko anak, tennapodo nagappa ko bata, nagappa ko bola. Dero nasedding alena. Macai ladani sisenna malopponi anakna mantaji insinyur. Ternyata baru sampai doanya di situ. Jokka mite-ite ro bangunanna, anunna ro. Tappa nagappa maneng ka iyaro bata-bata ro, tappa buang mani nagappai mate. Nampa lettu parellau doanna. Makanya itu bapak ibu to bapak terutama makkunrai aja lalo takapofo. Aja takapofo. Pak iya tu anutta, temutta tu makkunrai luar biasa. Hah? Ya, ya murahnya makku toh. Tapi berapa kali lipat perempuan itu luar biasa memang. Tiga kali lipat itu dahsyatnya itu doanya wanita. Makanya Budi, alaki sare iyaro anakta. Terutama sempajanna iyatu mawatang ladde, sempajanna baca Quranna, iyanatu. Na iya apa tu iyaro duae wedding paccallangi rupa anu de, tomatoa. Sempajanna nanae baca Quranna nanae. Co, ini. Jadi aja na, apalagi ko ya makawe ladde ni aja na ni patiwu bela pa. Wah, jana karena makawe dan itu insya Allah bisa nama barakah. Yang terakhir Bapak Ibu sekalian. Alena almarhumah, ini lo mangolo ke Puang Allah Ta'ala, tapi tentu kita keluarga yang ditinggal ini, de naweddikki soro lefa-lefa tomatoatta. Pakana tu makkukkewe rita, nasoro lefa-lefa mani tomatoanna, nasoro bura mani tomatoanna. Bettuanna soro bura, dena gurusang. Ku nasoro bura ku soro, dena gurusang. Dena nalo mangajingi tomatoanna, magi nasa dena lettu. Dena nelo doangi tomatoanna, nasa dena lettu. Lo bacangi Al-Fatihah tennang melo tona. Aro. Makanya iyaro kanakna beccu ro, kanakna lo mangaji. Loloki pattamai pesantren atau tempat tahfiz, ita-ita to yolo iyaro tahfiz e. Akkutada-kutada tokki diolo. Aga to gunana ipangaji anakta, aga to gunana ipakkapala anakta, tapi di dalam pikirannya didoktrin makkada, dena wedding muangajingeng tomatoamu ku matei. Na iyaro idi harapatta tomatoa kasi ku mateki, engka wedding mangajingekki matu, nello doangiki, iyaro harapatta idi ro dega laingnge. Tapi kalau didoktrin makkada dena wedding baca Fatihah, dena lettu, buat apa? Jadi akkutada-kutada matoki yolo, kuttamaki kuro anu makkapala aja bati makkada, malusi makessi kuro magatti makkapala anak e. Iya magatti makkapala, tapi didoktrin tidak boleh membacakan Al-Quran kepada orang mati. Wah, aga gunana pale? Katanya yolo makkada, tabe Ustaz di, kue wedding magai bacang Al-Fatihah to mate? Wedding makiga mattahlili? Wedding makiga mattalki ku makkada memeni. Bid'ah. Tau, aja nu katamu kutu. Dega guna-gunani pattamu kutu. Magai. Iyaro bai rennuang to mate idi. Adatta mi rennuang ku mangaji, engka wassele pu lei wedding ilolongi ku degaga mappakuro. Apa? Namu seratu anata wakkafala mangaji ku mappakuro dega nallupeki. Dengan apa namanya, pemikiran makkeda, dena wedding ikiringeng baca Quran to matoae. Ai. Wajai. Wajar. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Akkitani baku gurutta, gurutta Junede, Pettakalie, akki Bone. Itu kan yang terkenal di Bone, itu kan gurutta. Ku makkeda niga panrita ku Bone, dega nengngeratu sangadinna gurutta, gurutta Junede. Na iyatu yasengnge panrita engka karamakenna. Yakku de gaga karamakenna seddi tu tau, cennyapa panrita loppo iyatu. Pa iyatu yasengnge panrita engka pakkaramakenna. Aga karamakenna, contohnya gurutta Junaid. Saya pernah bicara dengan anaknya gurutta almarhum juga Hamzah Junaid. Aga napau gurutta makkeda, "Nak, purana sangka jamaah ko masjid e makkeda siruntuka gurutta ki Mekkah." Makkeda ka na deja nakkeda sale Bone he, tellekka lati mappaguru. De nakka pana depa nakkeda re Mekkah he, cede-cede he. Nasadena siruntuka ko Mekkah. Coba. Kenapa seperti ini namanya karamah? Panrita iye. Na iyana panrita makkeda, napagguruki makkeda kiringi Al-Fatihah tomatoammu, iyaro napagguru mako na gurunna. Jadi ku iyaro le abbokori aga na pale yakkacueri. Ini. Nah, ini. Jadi aja tasoro lepa-lepa tomatoatta. Apa yang ditunggu orang mati itu dua. Dua tu maladde tinattajengi tu tomate tu. Termasuk alena almarhumah. Aga yang pertama di dalam Al-Quran, nagambarkangi Puang Allah Ta'ala makkeda, abbicara-bicaranna tomate sibawa Puang Allah Ta'ala. Aga napau? "Laula akhartani ila ajalin qarib." Eh Puang, eh Puang, namennengi kasi engka wettutta cinampe Puang lisu. Eloko lesu tega? Loki lesu ku lino. Loko maga? Engka dare'ku Puang 5 hetto, loka lesu balu'i. Engka dare'ku Puang, engka galukku Puang suke hetto, loka lesu balu'i. Iko aga tosi? Nasa engka pagempaku Puang liwe' loanna, lotoka balu'i. Iko aga tosi malo lesu? Nasa engka bola kosku Puang, aku kotae 75 kamara'na, lotoka balu Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, magi mumelo maneng balu'i? Fa assaddaqa wa akun minas salihin. Loki massidekkangi Puang. Coba. Seandainya jaji palesu tomate, dega mana. Sabaraki nanae. Dega yaseng mana. Makkeda, tawaku pole ku Latokir, tawaku pole, degaga. Lao mana bale makkeda, "He, bolaku tu iya monroe. Kamo duimu ku toloko mellie," naseng. "Ati na 1000 baru pidiku," naseng. Ke di muala jokko ko massewa bola, loka balu yai. Loka balu, loka massidekka maneng. Seandainya dikasih kesempatan, degaga mana. Kenapa? Lo maneng lesu iyaro balui nasaba ipitangngi ku Puang Allah Ta'ala appalanna yasengnge sedekah. Yasengnge sedekah jariah. Wah. Manengka luttu mataru, 24 jam luttu, luttu mataru appalanna. Makkeda, niga koro? Oh ya, aku mabessa memang ya, tai. Dermawan sekali. Wah. Begitu to melo pale ku Puang Allah Ta'ala lesu to tolo to manu. Massidekka. Iyanaro nellesi. Pitang. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Makanya ibu-ibu sekalian yang punya cincin, ati tamana gereja rita. Ya. Jadi, oh, Ibu. Aja ke masekke di. Ya. Paya tu to sekke, tellu tu rupanna tu, nasengnge agamata, agamata makkedai. Engka to sekke asenna dalam agama kita bakhil. Niga iyaro bakhil? Iye, cirinna to sekke, yasengnge to sekke bakhil. Masekke ku tabe ku alena de to. Artinya timanre mato bale loppo, tapi ye ko lo mabberangi, ku nasu bale. Mappeccupi koro, artinya lopi mawari nappa wedding lecce ku bali bola. Ya, kungka, beppa-beppa sabba'na umpamanya. Pokokna lopi lamu-lamusa nappa wedding lele ku bali bola. Ah, iya yasengnge bakhil. Ya. Kato yasengnge kanudun. Yada kanudungnge aslinna to sekke ya. Magai. Pokokna namualena nasekke ketolena. Weddinni manre bale. Timoporo pejje. Yakku mellesi pale bale, nasappa bale ero makkeda, "Hukku cara engka bale ciddimi yelli do yelli siminggu monro." Nasappa dero bale ketu macella tu. Nasa, oh iya makessingnge siminggu nappa cappu tassiddi, nappa yambakeng kaju kiloro, gratis. Je tu kiloro ka gratis mana metu kiloro itu. Magampang diruntu. Bangsana iye, weddinni manre bale loppo makessing-kessing, na depa nulle pa magai, la kadude. Jadi kungka mappake sifa'na na alena nakeddi keto alena, lebbi ku tawe, la kadude tu senna. Ah, tappa ki nama la kadude ko canyidi. Ya. Yang ketiga namanya suhun. Ah, ye, nasengnge akorangnge makkunrai ye. Tabe Fuadi. Ye tu makkunrai makeddi maneng, nasengnge akorangnge, ca akorangnge makkeda. Tapi dena makeddi makkeda cuma bera bepana tennia. Dena makeddi makkeda engka balena lo yanda de. Tapi engka tu keddikenna makkunrai naseng agamata suhun, makeddi dena melo mabberangi lakkainna. Cocok di wiro? Cocok ni, ayaro agama yang mengatakan itu suhun. Makeddi'na makkunraie, de namelo mabberangi lakkainna. Iyaro tellu rupa si. Tapi sakira ke dipumpunga de ga maseke mappakro di. Di. Bah. Wah. Ya settoni hade ga. Iya. Jamaah tasya. Jadi itu. Wah. Iyaro kaciccinna maloppo ku bolana taddua, ketu biasa pappa bola. Taddua ku bolata. Satu disimpan di rumah, satu disimpan di pesantren. Pandi he. Pandi. Patamangka ku pesantren tai he. Siddi, dewa tu abberangi, taronganga bawang. Dewa, de raja sana abberangi, taronganga bawang di sasimpang. Kulo sika tu pake pale lo, oka pake dua ya, joka sika malai. Satu simpan di rumah. Tapi engka nu catatanna, pole matu mate-mateku Pandi di mattaruni tu wassu dekka iya tu. Aja ni palesu. Iyaro ceddi mannessani pundangettero. Dega wedding malai amalana apalana sagadinna idi. Tapi iyaro ku bola. Depa nirisseng makkeda niga lo malawi ero matoro. Anakku ustaz, belum tentu. Ya, belum tentu. Siapa tahu napake mabbene bapak e. Nah, maseddi. Makanya peddi atitta ko apa ko? Nah, makanya ibu-ibu tomatoakki, ya. Aja bato masekke ladde. Tapi sakira de to ga mappakoro kampong ta, to Bone de tu, de to ga masekke makko ladde manro. Di, ini satu. Yang terakhir, yang kedua terakhir adalah doa. Doakan orang tua kita. Setiap duduk, setiap sholat, ko tudang-tudang sembarang. Tudang-tudang lego-lego yang ngerasi tomatoatta. De na magaga to massikkirikiwi. De na marigaga baca-bacanga Korang. De na magaga irampe-rampe madeceng. Pak, iya tu rampe-rampe madeceng itu juga adalah doa. Bagian daripada doa. Awe, kessinna wana almarhum wettunna tu. Iya mana makkeluarga kuro, kessippa. Iya ku siruntuki ku dilalengnge depa we na to cawa-cawa ni kessinna mana. Doa itu. Kessinna almarhum aku jokkaki bolana. Kessinna marana kuro lakkei apa sibola-bola kessinna. Iya ku bertamuki depa na makessing tudangengnge, massuni sangara pella. Massuni te pella. To? Kada gate. Oh, depa gaga. Depa gaga. Iya, depa gaga. Iya, depa gaga. Nah, tapi kana anunna. Kana. Iya. Ko iya de na masalah, engka pale te pella de to na gaga. Alhamdulillah. Iya. Iya ku de gaga ya usahakan. Usahakan. Iya, te pella ya, te pella. Pak, ku te pella tu no cakke wake terus. Ya, tapi bunga-bunga mi ya roh. Bunga-bunga mi. Iya. Iya. Jabatan. Yang terakhir sekali, paccappureng tongeng iya. Ya ku de na terakhir ya akkaka. Aga iyaro? Yekku engka wettutta Fuadi, engka kesempatatta jokkaki siara kuburu. Ternyata iyatu tomate tomatoakki napoji isiarai kuburu'na. Apalagi orang-orang yang dia kenal baik, massahaba ladde, sipoji ladde, engka eppona, engka anana newa, patiwi. Pakato tu de nalo maneng pati eppona, ko nasa nalasai amani eppona. Maneng ka je lo lasai eppona. Togi lagi de nalo na pediri-pediri eppona. Apalagi mati ni. Coba. Pati jokka kuro, kenapa? Orang mati itu senang kalau dikunjungi. Pada mato idi. Teppakka nore ta leppa we nore. Wih, pole tega ko leppa we ta ko itu. Marennu. Engka si makkutana Ustaz, nitaki ga? Maneka je de nitaki. Iyaro yasengnge roh, de namate. Iya pakkitatta'e jendelami. Iya docilitta jendelami, temutta jendelami. Iyaro makkitae roh, iyaro marengkalingae, iyaro massadda itu roh, iyamiro messu. Jadi de namate. Ya, nitaki termasuk nita manaki makkukue nasawe kami Ustaz Rafi kasi eppo, menantu anukku, andalakku. Iya, menantu andalanna gare. Kami mo, wih, engka Imam Cinennung, imam besar. Nita gitu. Wih, makkeda, wih, engka kepala pesantren na Lerang. Wih, alhamdulillah. Apa? Wih, kau toro ya, anu, kepala desa. Wih, nita manakki, pada. Apa? Oh, kami bunga Natang, bunga Natang. Bunga Natang. Hah? Iya, nita manakki, nasawe ke malam kasi anuku, sapi sekku kami anuku. Itu lihat kita. Tapi de' narita ini. Iya. Makanya Nabi itu, yaitu Nabitta tu. Makanya itu Nabi punya kebiasaan, jokka massiara kuburu tu, asal pura iyaro massempajang tengnga benni Nabitta, kira-kira tette 2 ro. Sekitar koro. Wenni Juma, wenni Juma tu massiara kuburuna Nabitta tu. Jadi kuloki makkacero Nabitta massiara kuburu, ku wenni Juma to jokka. Olo tette 2. Jokka ni koro massiara kuburu. Ya. Kenapa? Karena ternyata orang mati itu akan kembali rohnya setiap malam Jumat. Tengah malam itu. Jadi kuloki siruntu, jokka ni ko ni Juma. Wah, capi cilaleta na. Cilaleta. Itu tu. Ustaz, nangkalingaki ga? Mana kaje nangkalingaki, Ustaz, na mate ni. Cocok ni, ina tu biasa na cawe-cawe tawe de ku mana baca talkinge. Nabaca talkinge, ketu nabacangi talkinge makkeda, "Eh, to mate, eh, si A, eh, si B." Yakku natanaiko mati malaika Mungkar Nakir makkeda, "Niga puammu?" Akkadako, "Puang Allah Taala puakku." Nacawe-caweki tau kasi, mana nangkalinga ka. To dodo iya. Kenapa? Itu roh, dia mendengar. Ya, rumah. Nah, waktu itu ditanya itu roh dengan tubuh disatukan. Kenapa? Untuk mempertanggungjawabkan segala perbuatannya bersama-sama. Pak, sibawa tohe biasa wettunna ku lino. Makanya ketika ditanya, sibawa dia mendengar. Apakah dia jawab atau tidak? Pammasena Puang Allah Taala jelas Pak Guru, ha. Pak Guru, makanya doakan. Makanya Nabi ketika kita memasuki pekarangan kubur, lewat di depan kubur, Pak Guru ki agamata, abbere sellekko. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Minimal itu. Kenapa Nabi mengajarkan untuk itu? Nasaba marengkalingana mitu ye to mate nasuroki Nabitta abbere selleng. Ye ko de nangkalingai, buat apa? Aga bettu-bettuanna to abbere selleng de to nangkalinga to mate? Cuma ketika kita memberi salam, de ni yangkalinga baliwi bere selletta, pa magani ku yangkalinga mau sedih. Engka ki koro mana kena, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," tappa mette mana koro mappammula ratusan tahun yang lalu ero mate. Lettu denre silalona ri lemma takkeda, "Oh, waalaikum." Mama sedih. Nah, de gaga. Isalai mana cere. Tapi kita tidak dengar. Tapi ada orang-orang tentu dengar itu. Siapa itu? Waliullah. Wallinna Puang Allah Taala, nangkalinga mana iyaro. Kenapa? Iyaro wallinna Puang Allah Taala nabbokorenni lino. Lino lellungngi, apu idi, idi moho mallellung ku lino. Aga buktinna? Iko maddambangi jo assera tuwe sujau dassebbue, tega dapile? 2000. Ya, iya, aja. Ubelle ka tu. Aja lah, aja nakasih dah. Toh, Pak, nah, ternyata nemu to buta de disetto, ye ku jaso bu tapa, napaku mana? Ini setto maka ja 100 ye. Tapi 100, ini setto. Aro. Ye ku nissa mopi pasilengi ku maddambangi, tole sempurna sibawa tole rokere. Tega napile? Sempurna. Ye ku manu sempurna napile. Berarti malellu mopi ku lino. Artinya maloppo mopi linota. Iko mappakkuroi bentukna, depa nulle mangkalinga bangsa namana iyaro. Ye ku panritata denre iye. Dena gaga, na balikeng meni lino. Lino dunia yang membutuhkan dia. Lino de lellungngi. Apa idi sibalikanna mopa. Sehingga apa yang terjadi? Segala yang namanya apa nama akaramakengngero, depa gai de makarama ku idi, mappakatau tomaki bawang. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, inilah mungkin yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan nafabarakka Puang Allah Ta'ala apa yang kita tunaikan malam ini, dan terutama kepada keluarga besar, taniakangngi dendero makkada aga iya-iyanna nanre nenung lalenna ye wenniewe to engka hadere, tapatteppangi appalanna aku almarhumah. Taniakangngi. Cennya tu anrena lettu, cennya balena lettu, cennya teppellana lettu. Oh, Devi. Devi. Tapi aganna pale. Appalanna iyaro to menungngi to manre, itulah yang sampai pahalanya, bukan makanannya. Nah, jadi taniakangngi tepa-tepa balana, maka insya Allah lettu. Nah, baiklah, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga apa yang kita tunaikan malam hari ini bernilai ibadah di sisi Allah. Kita ikhlaskan suratul Fatihah.